Diputado Elvis Shinashu i Minister Cora van Nieuwenhuizen Wijbenga den presensia di Gezaghebber Edison Rijna a firma un kombenio di koperashon hafnan di laman Boneiru na Den Haag. Ku e koperashon aki entre otro ta konfirmá importansia di sigurá un atendementu adekuá i safe di tráfiko marítimo. Den su kombersashon ku e minister, diputado Shinashu a pone énfasis riba importansia grandi di bon fasilidat di haf. Esakinan no solamente ta kontribuí na desaroyo ekonómiko, pero ta hasi posibel tambe pa den futuro laga barkunan grandi di kònteiner nabegá dirèkt pa Boneiru. Esaki por tin un efekto bentahoso riba gastunan di transporte di produktonan ku mester importá. Gezaghebber Edison Rijna a mustra riba e aspekto di seguridat na momentu ku separá barkunan krusero i barkunan di karga i ora ku den futuro trasladá e kònteinernan i hiba nan pafó di Kralendijk. Hasiendo esaki ta deshasí tambe di e molèster den sentro di siudat di tráfiko di karga ku ta hiba i trese kònteiner.